Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah saujui ka pangulu sabare bungkanan piawai naracu luruh main daun. Indak wasiba yubasisiah bukan bainggo jubabate dari ujung lepeh ke pangka dari tapi lalu ke tengah ke tampe ambo mantarkan sambah. Ko indak tarangke tersusun jari, indak kesabut tabilang tuah taratok taimbau gala, kaganti paratok temilang gala kerilahan sajo pemanuahnya. Gantang panuah cupak balanjuang sukatan nanak Minangkabau, jemaah sambah dianjuang uku aja jangko ke talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang anak ruso mati pada dia, kok gawa minta ditimbang, kok doso ampunalah dia. Ayo manyong kedetik. Alah nangka menjadi buah perundiangan. Pihak de badan diri ambo, timbu taraga jo takana anak bakato bayu yo mengecek bamuti-muti, jo sugalo anak kemanakan di kampuang bayak di rantau. Iyo nan mudo salendang dunia nan matah taruak ke gadang, sampan nan alun bamuatan kudo nan alun bapulano bujang nan dalam betunangan. Kabaliau sasaran tembak alamai kato, barisi pituah jo nasihat sabateh mungkin dengan patrik. Sawajah rundiang kede kakak, iyo satantang rumah tanggo. Rumah kokoh tanggonya taguah nan sandinyo mencakam bumi, gonjong menjulang-julang langit. Rukun damai aman santoso jadi sumarak dalam kampung tuah de ibu dengan bapo. Kabawah takasiak bulan laia jabatin salanggano, kateh tambun jantan ada isarak sabarumbuang cucuran ya amat salamonyo. Dan bukanlah hinyo rumah tangga mak. Rumah nalarak tangga-tangga tiang condong bading yang indah rasua lapeh parantagajai. Taga apalah kegunonyo antah kesarangan ayanai ta seseorang sanagari. Ayamanya baliang kedetua. Bari izin nembone mama. Mohon rila bakeh pengulu ke tengah hembo sementaro. Nak diansuan sua bangkalai diusai sawah teruku. Tapi semantang kunda itu mak. Ambo ko bukan cedek pandai. Alim bukan ulama tidak pengalaman bintang-bintangan sekadar tahu dek menyimak. Sekalai ambiak kasalendang pembawa anak turun mandi kain maturap batarawang. Jo adai ambo mengapalang, jo sarak jauh sekali ilmu kurang-kurang. Maku dek sebab karena itu, kok singke bauleh kemaah. Panjang bakare lamah betahu salah basapo betuka banjak ke tengah kok nyesipi lah di tengah bapaliaro di pagar adik jelimbagu. Apaan kini? Ini berundiang siang babi masuk, berundiang malam babi minyak, berundiang di kaset babi pita. Aju mau pakai kemaah. Permisi ambo dulu. Assalamualaikum. Supaya rukun berumah tanggo na aman balaki bini, banyaklah caro kaditampuh ado balarang bepantangan menjago labih dengan kurang. Utang de ayah beparinge malantai sabaluluih cubo dangakan elok-elok. Dan pertama ayah kanakan. Paling sakit dek perempuan kalau dirinya dibandiang-bandiang. Ba ada orang sugalo rancak kami memakai jemalagak gulai taunya rasa bana. Walau bukan bataruh tarang tapi memuji menyanjuang orang diaduk di muka bini itu nan pantang dek padusi. Jauh hibana tu nak kanduang agak iurang kata singguang. Ku ado kurang baluak pia parangai tak manakah baso jabasi tak mampek. Di rumah galiak peak di dapur jauh jerasu di bilik kurang selero. Usah di kakak dilewakan jadi gunjengan di tapian buah kecikak di palanta. Bungkuih rasio are-are ijan leceh awak de orang. Usah pulo gilo mencacek. Manyada mengaceh panjang bini pakak indak menyimak. Jangan. Agiah nasihat elok-elok. Rawi-rawi tantan nambungkuah ulang-ulangi bak menyapuah itu nutang dek suami. Sudah tu pulo nak. Lah menjadi watak padusi de inyo raso nang kamuko. Balain yo kita laki-laki tak pikiran nama nimbang. Dek sebab karena itu santano datang keduannya malapor sambil menangis bunyi kayo tadanganyo tunggu di lulua mata-mata. Seli dia iyo yang jepangka pareso sudi siasek baru disikap ditanggapi. Sebab itu ketua ayah. Ado kalau nyo acok basuo nyo tersinggung lebih bakanai saito jadi sadapo kaduan di rantang panjang. Indaklah lain muka suiknya sakadar pauji-uji pahajuak kasiah suami seginyang orang namukan. Kadang-kadang de ibu sayang jubini kueh hindak tarago di pareso alun jaleh rabah taganyo mahambu aja lah diang ciek malalah mahadang cakak. Orang subalah dikandakkan jo kawan lah basiarak jo pemilih serak beserai. Rupunyo bini awak yang salah.
Ingat nak, usah terjadi nambah itu. Tasingi budi di nagari randah bana pandangan orang. Jangan satu kilek, satu patuh, satu takacak tampehkan. Dicek dulu syarat recek, disilau ke pangka batang baru diawah dirabahkan. Itulah sifat orang babudi. Kok taniat memberi dua dun sana perlu bantuan kemanakan minta ditolong atau mamak je bako-bako. Pendeknya pemilih bagian awak, mestilah bertahu-tahu mengecek ke bini awak walaupun bukan minta izin. Memang pitih awak nampunyo cucu keringek badan surang indak serikat jena lain. Tapi namonyo suami istri rancaklah bermuka-muka indak merusuak tersembunyi. Mangkonyo lama manih bana kutiko niat dikabarkan nandak memberi mamak pitih. Mausul beliau ke suami. Tambahlah dah. Ungkeh ke kampung lah sekian. Malai pai sisaku mamak kan jarang udagiah. Atau dirbayak bulan bayak kabar alik bernikah kawin tiba sakit patik dirawat. Inyo nan maingek menganakan bara kesanangat ayah. Sabaliaknya pulo tiba piaknya ditajuni awak pulo na menganakan. Sinan manihnya pergaulan seninyo berumah tanggo taradok kaum je pemilih. Kuk setiap pengeluaran lai berundiang bermupakai saindaknya memberitahu. Dirinya rasa tersanjuang tangke naik martabatnya. Tapi kok mailang-ilang tumo mahandok jalan merusuh adang-adang beruto bagai. Itu namanya palecehan tersingguang puncak kadanya mulai bertengkang bersedisia. Aden jo pitih den pencarian den bak kato den ndak perlu kau cikarawi. Tadanga baleh timbalannya. Indak dan kamalebih hidung sana. Kok sakit siana mauruh lai adik awak na marando tagang tu. Manyato pulo piak dun sana kok nyemandanga. Ndak surang tu saja nampedusi doh kami carikan bini gadih narancak dari pajak tu. Bacaka ateh nanado kufur ni'mat tu namonyo indak barakah pencarian. Mangkonyo talatak di nanelo. Setiap babuai elok melalui jalanan elok. Caro bailo elok. Itulah tanda orang bersyukur. Wa in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Cuba orang nuangkan kecik ayah nak isuak ketahu hakimahnya rasio di balik perkawinan. InsyaAllah. Nah cik lain nak sedang tekana. Nyampang waang barana isuak tibo induaknya majari mungkin malah cuik dek masalah. Usah dibela di petagak konon pulo berang ke bini. Jangan. Dampaknya kuranglah baik. Selain anak makin melonjak, runtuh wibawa istri awak hilang tuah sebagai ibu leceh di pandang anak-anak. Karena apa? Inyo maraso tak masalah ibu nan kejam salah hukum. Ibarat di sidang pengadilan walaupun salah kena hukum inyo manang di tingkat bandi yang hakim di bawah nan tak adil. Dek sebab karena itu sadang mamanyo memberangi antok selah. Malengah cando tak tahu tando sepakai ibu bapa anak tadi di tapangaja. Tapi usah pulo satu membuso mandeh bangih bapak laberang anak baraso di karoyok. Ndak perlu. Nan kita sebagai bapak jangan nyinyi latah cerewet cah berang cah baturo lamu-lamu lidah tak masin. Kok majai bakutiko. Kok berang di ma paralu. Sinan kabiso lidah awak nanyaklah pamor orang tua. Ndak baik tu ayah salamu ko. Ayah lanjutkan pitaruh nangko untuk tak pakai tak makan ko indak kaba ajuo utang lalansai baki anak ringan baban lapang di batin. Adapun nasib jo bagian Allah tentu semulunyo saja di rahim bundokan luang. Taga dek gaib tersembunyi kita nan tidak mengetahui itu nan dalam ilmu Allah. Dan wajib paralu bagi kita bersyukur kok dinan muju bersabar kok dinan malang. Sambil ikhtiar yo usao bayi riang doa kenan satu cucuran rahmat salamonyo. Baitulah satantang hidup nang kona. Sakit sanang sampai jelapang elok buruak tangih jogala indak bercarai dari badan. Maka sebab karena itu sadio payuang sebelum hujan malantai sebelum luluh. Tiba musibah jo cobaan indak tagamang rusuh bana. Nyampang isuak datang sansaro. Awak sakit badan talatak piti habis harato tandeh. Anak-anak sedang dikete indak jo sia keweyo. Usahkan kalake ubek pembayar doktor jo pesuntik. Dapua sajo indak barasuk rekening lampu laba limpik talipon dalam putih. Alun layes PP anak tiap bulan tiap menunggak. Utang kalapau menyasakkan tukang kredit tibu yuo. Handam karam hanyut sarantau nak. Iyo kok lagi tinggal di kampung. Rumah gadang indak menyeo banyak seketek barato daun ke daun jadi ubek.
Tapi ba kok nyampang di rantau orang sana indak pemilih indak awak nang surang pagantungan kapulang rasa tak mungkin. Apo katenggang minantu den samiang ameh tak manaruah bamilia sagayang aram lua salupa sawa bunta pusako tinggi dari Allah. Nan dijual indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando, pantang dipindah dikisahkan. Tapi tersesak padang karimbo mai teranta te rumah dalam gawat darurat pulo. Apo beku negari kacanya nak? Basuriah jalan kanaraku, babanda tajunan doso tapaso ngarai diambuai. Nabi bana memperingatkan, hampir-hampirlah kefakiran itu mendatangkan kekafiran. Na'udzubillah min zalik, summa na'udzubillah. Manu nak kanduang janyo ayah, calon suami, calon bapak, calon pemimpin rumah tangga. Tolong danga saran jausul. Menurut pendapat ayah, nan sabaya saya leuknyo libatkan istri bausau aja menggalih beniagu. Atau nyampang ke waang bakarayo carikan inyo kegiatan. Bawarung balapau ketek menyulam jahit menjahit membuka salon rental. Pendeknyo asah bagara dari ma pitih ketumbuh nan pangkah hala jan menyimpang. Hanya saja ayah ingatkan, satu, indak mengganggu tugas rutin sebagai ibu rumah tangga. Jangan sampai tabang nan jina ulah mencakau burung liar. Nan bak pituah orang tua dapat pinjai ilang kapak gadang larugi dari labu. Nang kedua sesuai tanah jetinaman, talatak suatu di makamnya pakaikan lalu aja patwi. Mungkasih rundiangan ayah, carikan mato usau nan cocok jurang padusi. Indak sumbang dipandang mato, indak pulo melampau kodrat bateh martabat perempuan. Pahamlah bawang tentang itu, tak guna dirantang panjang. Nang ketiga, usah babelok bilang pakan menuri pasar nan jauh konon pulo bamalam-malam. Kok dapet peminto ayah. Usah maradai-radai bana, malala bajalan panjang turun rumah nanya serumah. Kurang elok dipandang orang rusak citra nama bayaknya. Biarlah baketek-ketek, tapi batantu tampe usau jaleh alamai kedudukan bukan bisnis keluar rumah. Nang kampe, walau diberi kebebasan, namun lapehnya lapeh batali tabang membawa paso-paso gumpalan di tangan nawak juo. Nanba ibarat kudo bendi, dihalau ke tengah pasar pabia bajalan surang. Saraiknya bagi makusia, lari nan tidak kancang ngamek lakek kakang mato badindiang naknya saulah jalan bendi. Harus terarah, terkondisi di bawah kontrol, baitu kecek orang kantua, ayah meminjam istilahnya. Nang kelima, iko nang sangat perlu bana cuba ang simak jale-jale. Lah banyak contoh nang sudah ayah menyimak memahami. Untuk ngelok nasib kemuju adik anak jadi pedoman isuak ku ado kegunanya. Yaitu usah dek salah bagu balo anak harimau tagadangkan. Rago ketek lai saulah jinak menjilek tapak tangan bermain di muka kandang. La tumbuh beransua gadang mulai mengakeh memburengeh kuku kambang sayang tersingkok. Akhirnya malawan panjang kepala awak jerangkahnya jaso terbuang buruak saja. Itu ibarat yumpamo nyampang kok salah marahkan. Niat samulo ketimbalan jadi penyakit mukironyo. Laba pitih mengkunya honge. Keceknya badaram-daram indak nanggadang pada bania alunan tinggi dari pucuk laki dirandah diremehkan. Apa sebab? Karena bapitih surang-surang ulu duo bandanya duo. Nanciek nyato bemuaro suami wajib manapakah. Banda beliau tak malapeh dari galeh mencucu taruh dari suami tajun yo. Tagananglah sawah si mama, sawah si papa, lakang-lakang siko anjang menyalak tuan. Sombong tibo takabua datang. Kama saja piti dia udah. Atau manggaleh bana barangkali nan tak pandai. Dek udah semakin susui dek ambo bertambah kambang. Lima aku letak salahnya dah. Kata beliau. Nah ketahuilah nak. Adapun istri di rumah tangga, nan mbak ibarat supir serap ke mana. Nyampang tekan tuak supir satu ataupun tibo ngilupan yang paralu lalu agak sapi ciang. Sinan melompek supir dua salamai oto pulampai pesisia gadang ngetinya. Itu mengkuayah sarankan, elo aja bini mencari pandai mengakeh bakaruntuang isuak indak tagamang lai. Nasib awakku balulah tantu, antah beko sakit talatak, kanai pecat, kanai PHK, umua singkek peminto datang anak yang sadang ketek-ketek. Disawahkan baik tujuh kena. Samu basosoh bagulinsa melaki bini keluluak dalam. Apaknya menjajah tanah membajak malokak bumi.
nan padusi membubui banyak pimatang patut itarah bandanyo di siang juo. Laki-laki mai riak padi, biai menginsai di manampi. Papa menuga, mama mencicia udah nambare ambo naringan. Beko tibo di bareh hawa, asia jariah hurang baduo, bukan basibak je basisiah kapuak sebuah tak babateh nan makan seperinduan. Mako wai itu yo di luar tanina, ko istri berpenghasilan. Jadi pegawai makan gaji satu berdagang berniago bawira swasta acara kini. Alhamdulillah rancala itu banda duo tabeknya cie satu laci sebuah puro di sinan tuah talatanya. Tapi bapitih den bapitih kau. Harato bamilia surang-surang tibolah bala jusang keto hilang hidayah dari Allah alamai kekaram rumah tanggo. Picayolah gaya.